Mboro. Yake miaka ya vile tatu. Budget chikorosigwa chaita. Tinaro na serikali ikere very keen kubekera wajumbe wasichi constituency cha chaleta wajumbe wa kiama kia ODM kende kionsi. Ono lero after miaka tatu kende getaraji cha constituency chaito. Lero bono batakete balente chindege aje kubaga chiringi oistini na ine asikero omonto in the form of development. Ikondo chinga ndogo chai. Ikondo chinga ndogo chai. Ndeta kwanga bezo jabusa lakini kwale gotobolia bunao machoge twale gotebio for example paranere yari ukindo magenje tana ko era since independent. Bare ya marararo ro airire. Omuntu gwekora nyare ese ngintotari ese serikali ya bono ukibona nyendi yoro angabona bajnu abandi bale ese serikali ngabo bakwire state house angawasabire baranga amachoke probo balebi omanyita as it is nyaboke. I am an ODM member of parliament. As it is no the broad based paminto ekerete ODM na ODM na ere as a broad based na serikali ense moya ODM dinga atolese a broad based lakini ndakite kuhakikishira nyaboke nga abana ba minto kurusi bali ase KK wa make sure nga nonyeke bwenete ku broad based induto saidi ku ronga ntoli broad based kabisa kabisa igonga mbale bali mobro manene ne nyombenke igonge nyombene ne ya broad based nero aba batanganete na inumogo chabune nyombenke ya nyombe kwanza ntunyomba teyo tokote bangi onye nditwale nyombenke nangero mugaka bwata bangi nababere nyombenke ne in fact na rekonyora ebinge igonga ubaguzi kerese broad based nene na ande ubaguzi erese broad based telikole ntwa no defense abana ba minto bale sekiombe ya KK abaguzi batana gutwanja from day one. Igoto tebenga buna to ikaranse tatu kokwana boniga asaba gusia bato choreta bana sesa baito no ini no abanyene muriamo maite kinege to geta korento mo okaso mo gusi kaki nonyene chikwerende chi empowerment kona kora una chiko ko batora nete na inu mo chora nete ko bensemo okay ko digede se engana yende enene omo president nari chinsemo chiri cha Homa Bay ase amangana yega devolution o tebenga ababunge ni numore ni yani ngani numabero muri bomo nene asamangana yokurwanyo bokurume engata senga kimbo gutura mangana ase bonge ngagento ketengeta ketego etego to ngaba bunge mwagoliru bakaninyo litumuswate naro mo bongo yo koru chinse machakembo tebenga bantu bande bare ko buti bare ko ruti pesa cho edinde vai tidinyo 2024 se letwale ko se finance bill ke kabanga na mangana sokirenga ababunge ko muri chibesa mwai tia mangana gete usema uchibesa mugo itamangana kurengana na jeje serikali nene no maina buna ababunge n'abakurumi muri biasare bimbiro ro ime ya bunge lakini nande nonyore serikali na ere kusume biasare bimono ko buonde bwenzi aba bako bikwandira nabo bamanyete abakurumi obunge kibakoleka oto bwantu igonga bunge ne biasara mbiro amakinaro inte buno mu machogo barabuna kingo kugena ngayo mushime wone kero chi wakekura nincho gwaka konde kero buya anje buno mu wakekura ose ekura ya oyebunge gegolide na bumogwete niko kuligereria ngakina abeire ngo haka chikora cyana sama tukamage for example injena agete no aseba nge komentwa asomana nchi kyagara bana nchi wachandikira mono kobeka na nyine ndagere mesa yoro koira bana chisku njena akanete mangana ya housing levy njena akanete kurumu chaka lichi kondire liri ngakiri echi genzi lichi kolio korenta abana jeshi out in the streets njena akanete ngaketenga amagania mange ya machoka ba minto igarengenga ntenene nabarabu no usene njota eto chibesecho ngwa beta approach de usemba maita eto chibasango abantu bali wake ruchisimu chibasango tara chiarenge aito akirisi mito irube omanyete onyego ligere lya abantu abange bahagete ekwerende ekureli bana inchi mbana ko babera pakale omeshima Kibagendi jena tagete njigo chande kana bana inchi banka bandi gete mere mukyagera bange nabakirete sibi ko babori nyakitokora bagante bigo gwakano ono nyana ari korente ruri yaki
na ona ariko mugiria akiza yumo buko lakini manyetenga na nsiko kora mamincha na kuna abana inchi bakorete baganeti. Okay, Mheshimiwa Kibagendi pia kindire bunge na indekero totebenga onye buna bona kero bill go sekintu kitekiari go chugoitwa aye no mubunge boni gatiro muntu ga kuramburira amaboko tianda utine bintu bindi pressure nero ye chibese ntumanyete nkiora kanere chibese chitubasago itia go se eri chikirigana bintu binde ngaki ego kobera bunaye izita challenge go sai no begite birengeri bego ya mangana yekegera tayari Mheshimiwa Chalanga ya maki amane nare se bunge no president yagote endugu yane Barongo kwanza tarawte inasi kiachererwa egentu giachereri Barongo negentu kia muhimu sana ariko korera nseya. He sits in the energy committee. Energy committee Kenya pipeline ngoni were. If you remember, William Ruto, the current president, na ile to court for selling Oboremugwa Kenya pipeline. Boniga Kenya pipeline atete kokoraki weoneria. Lakini bakumenereri aka company kare registered na Lydia Nyaboke na kugakoneriwa. Lakini mbaro bakweoneria. He sits in the energy committee and nonye batema kwa uriaki ero kanire ekina kikiagera ochereruga babu ate committee very early at 8 ogenda kubeke CI ikine gendo kia muhimu na bwende kubeka straight niche asamangana ya maki eris egento ruta tebeta sege songo iga tebete parliament nero ere corrupt ego sabachibese from the executive va change reports onye kumaite gento gekuru kwe mira ekerore kere monta kwerora ose akira maguta buya ose na abegete suti boronge. William Ruto, the president of Kenya, is the person who should look in the mirror and see the chief priest of corruption. William Ruto, that's a big allegation. It is not an allegation. I'm very forthright. I have no problem, but I'll speak my truth. Kwanako oteruwe guri akyo etegento tengo ire step by step. Ekero tuachore tu 2022. William Ruto nero ringo mutangani gocha kuguraba bunge ve party ekoroku area northeastern UDM akabagora atuare majority agacha akagoraba chumbe ba ODM bande akagoraba chumbe wa Viper bande akagora abachumbe ba Jubilee bande bakamweteri mu speaker oyo utamayitigasi yae speaker iwetana na buno muchumbe okore empowerment speaker bwende ko ba impasho no ena mabaga bunge tali gotoa buna nche na Barongo tokuane on serious debates aseki because mbamaete we will say the truth ngana no bo nereri bo kwana safety of the house mboro the only time awo ko alibaga nekero okubori a question iyo ta kunyirusia se order paper osekero bwate statement ta kurusia se order paper. Number 2, a president yenyene nero ya abiri ke ku bribe committees kumweteria chi bill chi komisa ba Kenya. Tuchakene housing levy. He has bribed chi committee. Toche chi bill again tugekoruku finance bill 2023 lilia korangeria bachumbe ba UDA na bali agorete ko opposition uchina ibasha nki achiete ko koro abaete siringi 200 bagacha kumweteri finance bill baka bachumbe bande ko rugusi bachiete constituency cyabo ko boli abantu na kimoroche bill yengo chikonyaka bakamotegendo akeno bagacha bagaka yes na kibatware toboko na kikinari na kingocha next 2024 a finance bill naenda karangire bachumbe naenda akabachi bese bono ni ngore a chief priest ya corruption kora tigata kona cha chibese chiba gote the executive wekorwa chi minister na GPS inkyo mu PS yatanya gotenenera atebe tagonza bachibese njitimbu atibese ayo muchumbe kolega asia nkibatanya gokorera igo. These are again surrogates bango ba William Ruto. They have realized the only way to do their corrupt deals no go bribe members of parliament in the committees. I sit in the health committee. Inche Sha from the start
Kenyans bonsi pi mbama ito monto tebete takurusie NHIF just rehabilitate NHIF nyekorere renovation rente birengere rimubwate biye gocha NHIF kumbe oria igapimete bunago change ko NHIF gotisha bachiko toibera through a system yakogora 104 billion in my committee I refused nonye ekerba ari kurangiri ukando abantu baya ukende I refused ngateba naende ngacha bunge ngapinga a report yabete tabled ne chairman yeto that time okoro kupukose toche committee ya PIC chi principal chigocha pake committee yeto abande nabagusi bune vice chancellor ya Kisii University, vice chancellor ya Egerton University, umonto okoro kwa principal ya Keroka Polytechnic no Enkasarani Polytechnic abunabagusi nabo bago confirm inche igo nkoboria maswali ya bwenerete naende nabwatiri chiko igo abantu rutabwente gukwanira about corruption ne chairman chiria chorete in the committees that the majority side controls asengencho omonto ora chiko sabali yaki ne chairman igo n'abantu ba Ruto bale corrupt bunere ale corrupt omushima Barongo ngira nasore ekero konyaranga onye for example you know bunge bono kurusi asibugwekano onye oikire bosuyoko boko kwaye asukugurwa ne mo president totebe onye unawate banerororo nga kiboniga ora expect omojumbo yoga ogire chirigubere 200,000 go 6 million tiaje koba asensemo iliyo serikali boniga na kiora mo expect nainde atebenga yaye sengento bono mu gusyo itoro ririgo chimatiangi asoke egentonkere timatingana kindakeroke lakini kiekire kumobwata tayari oikire weso yororo no wari na manyekanete no expect umuntu na tabenga ye no mu gusyo mento na atotakire tamaye no mo expect bona cha tebe atarani nganda inde bono tinkonyara kubera se semeyiga bonto kanso esimatiani muro tinganko babeka murasa kongo entu matiangini gatagete abantu bonsi korusi babe nyuma yaye elinde tutwale chinguru chokonyara kubolia obo president sio bobole musio asaigo matiangina aleta yale kumerana na nyina bana abaminto bonsi pi ekiagera nambeyemo into etole abantu benyumba yomugusi aseigo nonye sahi bako mupinga ondora nyale gutwara a change of heart arolenga yaya umugusi omugima otenenire magega ya matiane nabagonchora ebirengeri byaye achiche tubwaterana nabarabu elinde na intutonyare konyora eshia yaitu ese serikali yire busio